kamu di anak sanjoran ayo lamu-lamu kabako kok digantung orang menanti yang genjuloi selesai pelumi nomor 1 ini kamasukkan nomor 2 antale lo sambungnya kabaiku antaku indah kejadian tergantung hidup sana tuman kamanile ambo indah pandai dopak kaba-kaba ambo indah pandai baca itu cuma sekadar bisa saja indah dikili dole tapi kain dijahit tantang kapalonyo indah dicari dole acara lain kawana lamoy oto sambuang nabuloy kepada mulayakan luangnya sampaikan dia bantu itu kok gampang dah ada lena ayah di bumi ko kok ndak idui le ayah nanti dalam mimpi datang lai tantu nak sabananyo kalau lalu siapa jago kalau jago siapa lalu itu kato ayah kandung si lain biasa ke untuk sultan siram hadis dalam kosong pasti barisi kok barisi lu tantu kosong itu kato ya kandungannya tergantung di anak mahamal kena kalau ibu nak hidup yang ko pandai-pandai sultan daki na satu raso-raso diri sawana diri itu mana katua ya kandungnya nyatokan selalu nyato adokan selalu nado itu mana katua ya kandungnya rasokan diri Tuhan itu katua ya kandungnya kalau sultan kalau mengambil keputusan kini coy kola na sabananyo ndak usah dipikir bana dulu nak dalam-dalam kini fokus sekolah dulu itu bana katoayanya sekolah sultan dahulu itu bana katoaya kanwanyo kok tamat sultan sekolah SD tentu disambung ke SMP itu bana kanda ayahnya ala kasana hati nak kandung menjawab sultan siramani kalau itu langkat ayah kalau teragam kawabelo katuku rampak dalam padi kalau itu biaya nang kaelo alang kasanang raso dalam hati kato ayah indah lupa lagi itu mana katonyo sultan mati batang balea biu patang badaro
malam badaro sanjo hari sanjo malam ada tibo tumpak kepada Sultan Ramadi. Hari malam inyola lalu tekalo Sultan Siramadi tekana-kana katoaya tangiang-giang italingo walaupun ayah masih ado. Tapi nang kato tak namo ilang kamadudu sinan tekana di makot taga sinan taingian baitu bana denyo Sultan Siramadi. Tumpa hari pagi sa pagi sudah inyo makan sarapan pagi tantu inyo kapai sekolah minta izin kaya kandung sarato jo mande kandung inyo. Satu basalam Sultan jo ayahnya cium tapak tangan ayahnya basalam pulo jo mandi kandung cuy tulu Sultan Siramadi nyolape dia ya serato jo mandi kandung dilape anak manuntui ilmu basikola ke SD satu ayah di rasanang nang hati kodi ya yo mande yo kene bajalan Sultan Otwenei satu turunnya dari rumah nagadang bajalan Sultan Siramadi kok kawajalan Sultan tukini perjalanan ado kabanamu ado perjalanan arah kata tunggang pado maju suri nalabi samui tapi jak tanan mati alu talintang patati gonde tuene alu talintang patati goju itu bana Sultan Siramadi gajah talantung tunggang balik baitu bana perjalanan Sultan serupur kubana bayang-bayangan mati baitu bana nyotuk ini tidak lama kita bilangkan kain jauh panjang sambilan laput tarampi dari barang dolang bedi lamun di bajalan nampi basarang di boyu tidak lama mula kita bilangkan lah tampak rumah sekolah tinggal candonyo rumah nagadang kalau dipikir sudah tak bayang-bayang ranani nilang notuan satu tampak rumah sekolah langsung lainnya tumainyo kailaman tidak lamuinyo kabamain Sultan Siramadi selaba bunyi lonceng tanda masuk mula basikola tentu sebelum masuk ke dalam kelas babaris Sultan dahulu babaris di laman rumah sekolah lataga ibu guru mulana di laman tentu kelas 1 sama kelas 10 sampai kelas 6 orang nentaga ke babaris lah disiapkan mulai ketua kelas mula masing-masing karena monyo alat taga kurang banyak tentu kemarin kato-kato ibu kepala sekolah maka kalian murid ibu mulana banyak kok kato beliau
Apalagi murid na baru masuk mula ke sekolah gini tentu na masuk ke sekolah SD 1 Haji Pasalamopo tentu na namu menurut peraturan siko. Itu mana kata ibu kepala sekolah kalau ingin sekolah siko tentu durikan kartu dari tidak lama mulai ibu kepala dek mengecek lah sudah saja kita lataan tentulah mulai masuk kelas murid na baru-baru. Satu tidur dalam kelas kanamanya duduk di kursi masing-masing sampaikan tangan hati meja Tuhan. Tumpak kepada Sultan Siramadis lah duduk pulaunya di kursi ampaikan tangan hati meja walaupun duduk kesanang hati bapak je mandi nantakan karena amanat ayat kandungnya konsentrasi awak dalam beraja atau fokus kata beliau tidak perlu lain dipikirkan sadang bamanu Sultan Siramadis datanglah ibu sekolahnya Tuhan. Datanglah ibu mula sekolahnya banamu pula ibu guru kanamunyo. Assalamualaikum nak katoinyo ibu guru baru masuk. Waalaikumsalam bu katoinyo murid na solong kalpo. Iko murid satu yo katoinyo ibu guru. Iyo bu katoinyo Sultan Siramadis kamajawong iko kumabu kelas 1 mula murid satu-satu. So itu mana katanya kini sawikan mula namo masing-masing perkenalan diri nak sekali kini. Tentu ada sekali mula namo dalam buku mula buku nak ibu pegangan ibu balik kelas inyo sendiri. Nyo sawikan namonya masing-masing di ibu guru tadi menurut abjad dari A sampai ke Z. Allah menjawe murid sebanyak mula 35 orang. So itu mana sawakat itu sanang hatinya ibu guru. Tentu ibu tukang wajah pertama dulu. Selesai perkenalan satu sama lain masuk kadudul pelajaran Tuhan. Mulai guru kamu aja tumpak kepada Sultan Siramadis. Inyo cari guru namu aja pandai sekali Sultan Siramadis tertangkuk sekali tujuan ibu guru. So itu kepintaran Sultan Siramadis dia aja dua dapet guru dia aja tiga pandai baik itu mana Sultan kini. Dia mencari Sultan Ramadis Sarupo itu sanang hatinya ibu guru Tuhan.
Selesai baraja sehari 2 hari siang berbalik pulang. Tumpak kepada Sultan Siramadis sudah baraja berbalik pulang menuju Mamandeka. Ngaguang ngomai pulang sekolah langsung ke rumah mandikan duangnya. Tumpak kepada Sultan Siramadis ala sehari awak baraja sehari kedua hari sampai setaruhnya lah seminggu tantulah mulainya lagi PR de ibu guru tuan. Tumpak kepada Sultan Siramadis kalau ada pere diagi bu guru. Satu tiboinya rumah sudah makan siang inyo baraja sabalun sudah alun baranti. Itu rajin Sultan Siramadis sari bananyo hindak ke baraja pulang sekolah. Asa ado tugas mula diagi di ibu guru. Sabalun salasenyo balun kawaranti. Itu rajin Sultan kini otuane. Mulai Sultan kini baitu bana katuinyo mandekan duangnya mencari anak kabaraja sana hati mandeka mamanda. Itu jo ayah konteninyo indak tabado sana hatinya mencari anak rajin sekolah dan dihitung panjang bana. Abiari itu mah baganti hari, abiari baganti pakan, nabi pakan bulan yang datang. Abi bulan tahun baganti tentu kan naik gelas Sultan Ramadis otuan negeri. Sultan Siramadis tentunya kemana mau rapor Sultan tadi. Tumpak kepada Sultan Siramadis satunya terima rapor Sultan Siramadis tuan ikhlas nama bagikan rapor. Apa nang katuinyo ibu wakil wali kelas saat itu nilai yang paling tinggi di SD kelas 1 mulai SD ya jiko. Iyo banamo Sultan Siramadis anak kelas ambo anak kiniko. Inyo nilai yang paling tinggi 8,5 rato-rato. Itu bana nilai Sultan Siramadis. Mungkin saja inyo mendapat juara umum. Tidak ada na lain muatasi nilainya. Baru mulai sekolah, baru setahun sekolah dapat juara umum 1. Kedapik juara umum cuitu bana Sultan Siramadis sia saja guru namu aja ke dalam kelas 1 indah ada maraso berang, indah ada maraso kesel guru namu aja sana hati indah tabado.
Indak tantu akat punang abi cuy tuana muridnya sanang na diaja, sanang lo guru namu aja. Indak ada mandongkol do seorang juo patul murid kepada guru itu mako sanang guru demu ajanya. Cuy tuana kita bilang kendapik namo kelas 1 SD 1 riaji. Sampai kabupaten mulainya ditanjangkan adik orang. Memang SD itu yang terbaik. Oh my. SD itu nampak yang elok kasabui sekabupaten pesisir selatan. Umpak kepada Sultan Siramahis awak rancak barangi lo memang tasawuf. Tahun berganti tahun ada kelas 1 naik 2 dari 2 naik ke 3 dari kelas 3 naik sekolah sampai juara tatap Ramadis nama Maci Otuane. Dari kelas sampai langsung ke 5 langsung ke 6. Dari kelas 6 Sultan duduk basikola, tentulah kau ujian terakhir badaninya. Apa nang kata mulai ibu Palo sekolah kerana kalian kaujian terakhir di sekolah 6. Seminggu kalian dah usah sekolah dulu di hari minggu tenang kata guru tuan. Oh dia kesempatan mula mencari catatan alamu-alamu dari kelas 1 sampai kelas 6. Tentu diacak soal kasadonya. Tumpak kepada Sultan Siramahis dapat berita bantu itu. Langsung pulang mula dia izin ibu guru. Tibur rumahnya tamu yaya serato jo mandekan duang onde ayah jo den jo ayah serato jo mandekan duang ambo kaujian terakhir jai mulai bulan ini. Mungkin hari Senin besok ambo mulai ujian terakhir, minta tolong ambo kaya serato jo mandekan duang ambo. Walaupun nilai ambo nang ujian dibatin, tolong ya bicara ya lasanang raswaya manangan kato. Kalau cuy itu kato nakan nanaya tantu manurut sajo samoto cali nanang katiboko rajin na sultan kamu apa ulang-ulangi pelajaran lamu untuk mulai Lama sesudah itulah biari seminggu tentu di Senayan mulai ujian. Hari Senayan mulai ujian, Selasa ujian ketiga, hari Jumat terakhir ujian. Oh Tuhan, tumpah hari Senayan mulai ujian, cik saja pelajaran hari itu.
Sadang ujian Sultan Siramadi, sedang deinyo sedang ujian matik-matik memang sangat bare. Di Sultan indah ambil pusing wana kerana nyolai rajin baraja indah tantu indah kemola tapi ujian lai dapet. Tapi ada kawan di sebelahnya banamu Pik Mariana anak rangkayo pasayaji. Awak rancak alang kepalang tapi ndak bisa do manampu ujian tuanai. Indak bisa donyo kaujian. Indak nantantu jen soal matik-matik di nyoci jo. Sinan makato Pik Mariana orang madis edang akan bana tolong bana mojian sekali kini indak najale diambo do cidu kok gampang tamat ambo SD ko nanti lulus ambo di sekolah dasar ko tantu jaso orang madis diambo indak kaluko so itu bana katoy Pik Mariana asalin ambo orang madis manolong ganda sona ninda namun ilang odis